Minn Eesmärk. Minn Eesmärk viiekohaline boonus. Ma ütlesin hoolega läki. Aha. Ja tänane boonus on siis see, et kui küsitakse, need kirjaoskamatud küsivad meil siin, et kui minna Vegas Nightlife mängu, teha seal 10 eurot käivad, ketra, teha 10 eurot käivad, siis saab 10 tasuta keerutus sinna sama The Vegas Nightlife mängu ja kui teha sellest, teha screenshot ja saata, nagu on juba tehtud, saata siis Vintv sellesse Facebooki Messengeris. Siis on võimalik võita rahabossi mäng 50 euro väärtus ja millega on võimalik võita 1000 euro. Tehtud õhtust, super! Kuule, saime 156 kahesegana. See oleks mänginud praegult kuuesega, oleks see 6 sotti olnud. Ja 450. Ja. Igal pool tuleb raha, siit sealt paremalt. Aga üldiselt on okse kotti võimalik juba panna, sest et meil on kahese panusega 100x ja nammu täis. Jah, palju enne, 200x. Erdi ei tööta, võiks, ma kohe kontrollin üle, võibolla testi, sorry, jah, nüüd töötavad. Me oleme selle boonusega võitud 374, mulle tundub. Ma loen vahepeal ette, mis juhtunud on. Software subscribes 9. kuud juba. Aitäh, Software! Teeme aplausi Softwareile, Jaak. Karks on follower. Kui vaat, kus viskab Big Winni peale nüüd. Täiesti pekki sinna. Kahese panusega. Kuule, aga miks see ei olnud see kord? See on kõik üks keerutus, seitsmes keerutus. Ta lihtsalt ehitab seda torni. Täiesti pekki sinna. Kui teate, miks me siin 50 eurisega ei mänginud, vaata. Nüüd tuleb jälle. No roni nüüd üles sinna välja. Ma lihtsalt nagu löön kokku, et ütleme, neljase panusega meil oleks tonn, oleks see boonus annud juba. Kümnesega oleks see 2 tonni. No, 50-sega siis 10 tonni. Ei, no siin ongi vahe, et mängi suure panusega siis. Oleks praegult mänginud 50 eurose panusega, meil oleks, või kasvõi 20 eurosega, meil oleks juba 4888 oleks juba teenitud. Absoluutselt, kuule aga päris hea.